Mira bien, no hay varilla de aporte ni metal adicional, solo una pequeña chispa eléctrica que hace que dos piezas de metal se unan, casi como si estuvieran cosidas. Lo sorprendente es que el calor extremo viene del arco eléctrico junto a la punta de tungsteno, no de la antorcha. Ese arco puede superar los 19.000 Soreq. Cuando el tungsteno se acerca al metal, el alto voltaje ioniza el gas y lo convierte en plasma conductor. Así se crea un arco concentrado que derrite una pequeña zona en instantes, formando un vano de metal fundido. La tensión superficial ayuda a mantenerlo unido y, al enfriarse, se forma una unión fuerte. El control preciso del arco puede reducir el calor y la deformación. Al detenerse, el vano se solidifica rápido y a veces deja un patrón parecido a escamas de pez. Dale me gusta, comparte, sígueme y espera más contenido.